Ning ulun ri pakulun sira ya. Pasang tabé. Lama kanu natan kekeneng sot-sot upadrawa kuasan ira Paduka Betara. Apan wimuda tui panguncaraken kunang tatwa carita. Dadiya da pira pinten gati kunang ri lawas ikang kalanira. Sasana meja Sang Hyang Kawiswara. Mansah bepraya kamunggel kunang tatwa carita. Warna. Warna mangkin marikanang kau bangun merta kulina. Kalintang matur kamu kahanan kunang bangun merta kulina. Apan kaluihan kunang merta. Anging malupa kanang Widi. Yoda nimitan yan mangkin sira padha cuwil mipraya angrup kunang jagat bangun merta. Kemangkana. Kunang katuan. Diceritakan di Desa Bangun Merta, keadaannya benar-benar sejahtera karena rakyat Bangun Merta selalu rajin bekerja. Meskipun di zaman global, budaya pertanian tidak ditinggalkan, sehingga kehidupan di Desa Bangun Merta benar-benar sejahtera. Sura Tiro Jaya Ningrat lebur dening pangastuti. Ya, kéné kéweh kita tadi lihat, tadi pemimpin kita kan bangun, bangun, merta, bangun lan merta. Oh. Apa ané kawangun muang merta, to ané liang, baik depan ini. Aduh, pada nak kaluh. Dadi pemimpin. Ewang kéngkén. Rikalaning iraga ngatur kaya. Panjak-panjak kasugih. Ewang saja ngalih panjak sida ngatur ayah. Kula liang kéné. Rikalaning ayah bisa liu yang nyumbang moto di teman déwék ada. Aduh, né cara jadi lantas. Oh, ija sadén. Panjak-panjak. Paling melah lakar kau, kan? Kenyot! Nah, pas itu, Bang. Ini masyarakat Bangun Merta selalu rajin bekerja, tua muda, laki perempuan, tidak pernah mengenal lelah, selalu bahu-membahu membangun Desa Bangun Merta, menyebabkan keadaan Bangun Merta benar-benar sejahtera, gemah ripah loh jinawi. Nah, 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 nah. Ci mai jani ajak gua, kéné nah. Ci lah selaku generasi muda, dah. Né mara generasi muda, ayo kerja. Sing dadi males-males. Asal generasi ba ayo kerja, nanti bangsa menjadi makmur. Pang kéné suba. Piastun ci dadi petani sing dadi jilat. Apa mawinan kéto? Pemimpin apa ajang, oh? Pemimpin ngajang nasi, nasi tekal uling beras. Nah, beras dari padi, padi siapa yang menanam? Tentu Pak Tani. Nah, cai ba dadi Pak Petani. To awinan ci harus bangga. Oh, kéto Pak Lian. Béh, malah tiang lek atin tiang kéné truna magaé ka carik kejek tiang ngajak cewek-cewek lek atin. Ah, sing perlu ci lek, justru nanti cewek-cewek mencari generasi seperti Anda gitu. Nah, jani né jani luh-luh makejang. Jalan kau timpal pasti ngalah-ngalah tengai. Timpal-timpal aja makejang. Jalan berjuang, berjuang, aduh. Oh. Sang Luh Ratih. Ya, begitulah keadaan semakin sejahtera. Laki perempuan kembali turun ke sawah, menggarap sawahnya, sehingga panen di Desa Bangunmerta tidak pernah kurang. Rakyat Bangunmerta sejahtera keadaannya. Nah, nah, nah. Panjang-panjang Bangunmerta pang, oh, pang sida nemuang ini madan hasil patut iraga selem pengarapan. Nah, nah, jani mai, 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 mai. Jalan makumpul, makumpul, mai, mai, mai. Nah, mapan né galah madan suba tengai. Nah, paling melah jani iraga lalan masandekan malu. Nah, iluh, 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 iluh ayu, gaénang beli kopi. Né masih timpal-timpal makejang gaénang kopi. Nyak gaé iluh gaénang kopi. Aduh, beli, tiang sida gaénang kopi. Men kopi apa né dotang beli? Aduh, beli nak makita kopi anu, kopi bubuk jangin susu bedik. Anu apa kopi bubuk mesti susu demen apa beli? Aduh, aduh, nyidangin beli macanda. Nah, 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 jani pang sing galah-galah tengai jalan lautang. Alih tongos masandekan jalan. Rimakana kahanan para panjak marikanan Bangunmerta punika. Nanging rikapan sira para panjak wus adué kunang arta, malupa karo dadi matempatan buta kuwi. Oh. Yayi para samu. Ayo mangga. butuh. Oh, aduh, aduh. Oh, iya, iya. Enak aja, Durando. Oh, semua gaduh makanan. Kilo butuh, apa boleh raya? Makanan enak, enak. Oh, wih, aku, aku enak. Mangkin mangkat balik kandang bangun merta prita. Prayang rukun jagat. Apan mula kana uji. Ya, lumaris, lumaris, lumaris. Rika panuika, rika panuika. Oh, aja doh lah enak mangku. Aduh. Ya, enggak ini mainnya lah. Ini bahasa. Aduh. Kéné seger bayu tuh baru buat panen, oh. Aduh. Jal, ci liu ngelah pipis, apa kedot naik ci mara ci suud panen. Aduh, wah ya kok. Terus kadang nak aluh, budi beliang, jang di bank, nyah jang bangkrut ya kan. Budi jang jumah hilang sama maling atuh. Emoh jang. Ada, sing perlu ci kéweh. Jadi kéné, jalan ngibur. Ngibur. Mun ngibur apa dot ci? Nah, jadi ajak beli minuman, Red Label, whisky, vodka, bang ajak ngibur. Ci bujang lapis liu sing mau ngibur. Oh, gitu cocok asal jalan kau ke Simpal-Impal. Eh, Simpal-Impal main dong kejang. Jalan ngalih hiburan nih. Main negak, negak, negak. Ah, ayo, ayo. Nah, inilah kita nikmati bersama-sama. Ngomong atur tanu rembug tenang. Jero betul suwi lamusak asik. Aku mah anak-anakku. Aduh, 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 aduh. Aduh, gengsian lu, aduh, aduh. Aduh. Ini makejang sing aduh. Luung wani patuh. Kéngkén bisa mogetan sing. Aduh, paling melah jani tangkil itu. Ya, mau sih. Kéngkén ya penati jaga. Jalan, coba pakaian naik. Iyo. Wah, aduh, mari kandang pamakon. Udah tangkil mari kandang. Wah, selamat, sira selamat. Aduh, pedaging mamitang lugra titiang Ratu. Titiang tangkil ring Palungguh Ratu sugra titiang. Waduh. Cening, cening, I Déwa. Satmaka nata dini ri bangun werda. Tur nembé tangkil ka pasraman bapa, apa nikrana. Aduh, pedaging mamitang lugra titiang. Sawiréh kawéntenan kaprabahan jagat iriki ring bangun werda. Sami panjak-panjak duwé maparikosa, mauyutan, mapunyah-punyahan, ikut ané dunya. Tapi kawéntenan jagat iriki. Oh. Aduh, cening. Né wilanging bapa suba ada warsa, cening sing taén maturan yadnya. Sap cening rikalaning cening ngelah ané madan pipis. Sap rikalaning cening ané ngelah ané madan merta. Maturan ngaturang yadnya. Tuh, mesuang demen cening, demen cening bes kaliwat. Kéto mesuang buta. Nah, dadi pang sida sumia buta. Buta ring angga, buta ring jagat. Dadi jalan ngelarang ané madan pacaruan. Aduh, yén kénten titiang nabdabang para panjak sareng sami, pang sida, pang sida margiang manis, sané mawasta buta yadnya. Nah, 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 yén kéto lautang, lautang. Panjak-panjak, panjak makejang, sayagang sarana upakara babaten, pang sida mamargi antar. Nah, jadi, jani mapan untuk upacara suba sayaga, jalan. Pertama, unggahang tangan kuyup, tunggilang arta parasa, jani kenang keneh cening, prastiti pang sida nek panegaran cening. Nah, munggah tangan kaping dua, munggah sarana dar warna bang, pang sida lemur sahananing maluh papuh petaka. Ring anggon, ring anggon, ring anggon, ring buah agung, ring buah agung. Nah, tangi mapan suba né madan puput upakara upacara jalan tangi. Nah, dumadak dumadak pangkat upacara upakara pacaruan. Panegaran cening dini di Bangun Merta sida nemoning rahayu. Paras parosa panayu sagala sebelum sembahyang malarapan antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.